Hello everybody, welcome to my channel. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើបបរគ្រឿងជាមួយឈាមជ្រូក Today I cook rice porridge with pork blood. Four cups of rice. អង្ករ4កែវ soak in the water for a couple hours ត្រាំទឹក2-3ម៉ោង One package of this noodle គុយទាវបាញ់កាញ់មួយកញ្ចប់ Need to soak in the water ត្រាំទឹក Chinese breadstick ឆាខ្វៃ Need bean sprout ត្រូវការសណ្តែកបណ្តុះ Need a whole chicken ត្រូវការមាន់មូលមួយ Make a chicken broth ដើម្បីស្ងោរស៊ុបធ្វើបបរ Pork belly pork spleen រំពេងជ្រូកពោះវៀនជ្រូក Slice it thin ហាន់វាឲ្យស្ដើង 1 cup of pork belly សាច់ជ្រូក3ជាន់1កែវ 1 cup of shrimp បង្គាស្រស់1កែវឈាមជ្រូក pork blood cut into square យើងកាត់ជា4 Water boil ទឹកពុះហើយស្ងោរមាន់ Can add the chicken ដាក់មាន់ស្ងោរចូល Cook until it's tender ឲ្យមាន់ផុយចាំយើងបិទភ្លើង Scoop this out ដួសពពុះចេញ Water boil I'm going to boil the spleen ទឹកពុះហើយខ្ញុំស្ងោររំពេងជ្រូក Cook this for 45 minutes យើងស្ងោរ45 minutes Forty-five minutes is done 45 minutes ហើយឥឡូវនេះឆ្អិន Now it's cooked ស្ងោរពោះវៀនជ្រូក Pork artery It's done ឥឡូវនេះឆ្អិនហើយ You cut the intestine for rice soup យើងហាន់ទូចៗចឹងយើងធ្វើបបរ Spleen បំពេង Cut it small too ហាន់ទូចៗដែរយើងធ្វើបបរយើងហាន់ទូចក៏បានហាន់ធំក៏បាន You can cut it big or cut it small but I like it small when you make rice soup
garlic ខ្ទឹមសយើងត្រូវការប៉ុណ្ណឹង you need about that much peel the skin out បកសបក after you peel up the skin you mince យើងបកសបកហើយយើងចិញ្ច្រាំ I heat up the pan បើកភ្លើងដើម្បីបំពងខ្ទឹម saute this garlic you set it aside យើងបំពងខ្ទឹមនេះទុកមួយឡែក saute till it turn brown យើងបំពងខ្ទឹមឲ្យពណ៌ក្រហម I turn up the heat already ខ្ញុំបិទភ្លើងហើយ cilantro ជាណា slice it really thin ហាន់ឲ្យស្ដើង finely slice thin ហាន់វាឲ្យទូចអញ្ចឹង green onion ស្លឹកខ្ទឹម ដើមនេះយើងទុកដាក់ក្នុងបបរ this portion you put it in the broth you slice it thin ហាន់ឲ្យស្ដើង green onion ស្លឹកខ្ទឹម cilantro ជីអាណា oil now put garlic 1 tablespoon sugar ស្ករ1ស្លាបព្រាធំ pork belly សាច់ជ្រូក3ជាន់ shrimp បង្គា 2 tablespoon of oyster sauce ទឹកខ្យង2ស្លាបព្រាធំ rice យើងដាក់អង្ករ stir fry the rice uncooked rice that we soaked earlier យើងដាក់អង្ករយើងត្រាំមុនហ្នឹង stir fry like that យើងឆាអង្ករជាមួយសាច់ជ្រូក3ជាន់ I cut the spleen, put the spleen in, that vein, intestine, chicken, you stir fry all together, យើងឆាជាមួយអង្ករ 2
2 tablespoons of fish sauce ទឹកត្រី2ស្លាបព្រាអង្ករដែលយើងឆាហ្នឹងដាក់ចូលទៅក្នុងទឹកស៊ុប The rice that we stir fry put it in the soup salt 2 tablespoons អំបិល2ស្លាបព្រា let it boil for 15 minutes ឲ្យពុះ 5-10 minutes green onion the green stalk ដាក់ដើមខ្ទឹម I tasted already it tastes good ខ្ញុំភ្លក់ឆ្ងាញ់ល្មម add this noodle ដាក់កន្ទាវបាញ់កាញ់ you let it cook for 15 minutes the rice is expand យើងមកងាស់ 5-10 minutes អង្ករវារីក add the pork blood ដាក់ឈាមជ្រូក let it boil for another 10 minutes ឲ្យពុះ 10 minutes this rice soup go good with cold weather especially when I live in Michigan normally I like to cook it in the winter time you can eat this for breakfast lunch dinner midnight snack similar to pho but instead of noodle we use rice ខ្ញុំចូលចិត្តបបរគ្រឿងញ៉ាំពេលណាខែរងាធ្លាក់ទឹកកក Our last ingredient is garlic that we saute earlier ចុងក្រោយគេបង្អស់យើងដាក់ខ្ទឹមបំពង and that is it thank you for watching and for follow along with me how to cook rice porridge if you haven't subscribed to my channel please do ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំបបរគ្រឿងបើអ្នកអត់ទាន់បាន subscribe ទេសូមមេត្តា subscribe this is what it should look like បបរគ្រឿងធំខ្លាំងឆ្ងាញ់ it smells good now it's done បបរខ្ញុំឆ្អិនហើយ that's how you serve you put bean sprout in a bowlบอเครื่อง black pepper ម្រេច soybean សៀង ជីណា cilantro green onion ខ្ទឹមខៀវ pepper